Hola, soy Ángela Cedeño, estudiante de Medicina Veterinaria y hoy les voy a hablar un poquito sobre lo que es el aparato respiratorio. Entre el aparato respiratorio tenemos a los senos paranasales, a las bolsas botulares, tenemos a la laringe, tráquea, cavidad nasal, ¿verdad? Entonces tenemos que los senos paranasales, el sonido normal va a ser un claro hiposonoro. Patológicamente puede presentarse un sonido en presencia de colectas, en este caso puede ser como edemas o masas ocupantes en el interior del seno. En este caso los métodos complementarios para estas patologías pueden ser las que son la radiografía, la endoscopía, la punción, también tenemos la obtención de muestras para biopsias y citologías de cultivos. Para la cavidad nasal se realiza con un endoscopio en el cual se introduce por la cavidad nasal y permite visualizar lo que es el tabique nasal caudal y la región etmoidal. En este caso el endoscopio se va a colocar por la cavidad nasal, más que todo se hace esta actividad en los equinos, como el cual también las bolsas guturales. Las bolsas guturales en condiciones normales el sonido es en lo que es percutorio, es submate, convirtiéndose patológicamente en mate. La zona ventral en este caso es la acumulación de coletas de líquido o el timpánico que hacia zona dorsal en el metiridismo de la bolsa, ¿verdad? Tenemos en la laringe, estas afectaciones patológicas se dan más en lo que son los equinos. Tenemos a la laringe, que es el sonido normal en un soplo de laringe traqueal. El sonido es provocado por el paso del aire a través del glotis, que se provoca en la aceleración una turbulencia en la cual interrumpe lo que es la columna del aire en la laringe en el trayecto durante la respiración. Entonces, para hacer análisis de laringe y tráquea, lo que vamos a hacer es utilizar un endoscopio en el cual podemos colocarlo en la base de su cuello, y podemos revisar en este caso y tráquea hasta el final del cuello. El sonido asemeja soplar por el pico de una botella, o sea, es como que cuando tú soplas el pico de una botella se considera que está en un estado normal. En este caso el sonido típico es un entesnótico, se conoce como un entesnótico, el cual puede ser patológico, son los rales secos, por edemas de la mucosa, puede haber húmedos por la presencia de exudados, puede haber ronquidos, el cual es un sonido vibratorio, hemiplegia, que se presenta hemiplegia en la laringe en los equinos, donde las cuerdas vocales están flácidas y vibran con la columna al aire. Entre esto también tenemos a la tráquea, el cual, así mismo que la laringe, es la misma expulsión. El sonido en este caso va a ser el mismo soplo laringiotraqueal. En sonidos anormales tenemos que están los rales, y netamente para proceder a lo que son métodos complementarios puede ser una radiografía, una semiología, una endoscopía, puede ser una punción, toma de muestra para lo que son biopsias y cultivos parecidos netamente a los senos paranasales del sistema del aparato respiratorio. Gracias. Inspección, frecuencia respiratoria. Pues vamos a ver cuánta es la respiración en un animalito en un minuto y cuál es el tipo de respiración. Tenemos también variaciones fisiológicas entre
menor de edad pues sea pues el animalito, mayor frecuencia respiratoria, pues y entre más grande y obeso pues es tu animalito, menos frecuencia respiratoria. También aumenta pues en la gestión o el ejercicio pues en el ambiente pues caluroso, húmedo pues que se encuentra también pues tu mascota. Variaciones patológicas, encontramos el taquinea, el bradinea y el apnea. ¿Qué es el taquinea? Pues es el aumento pues del FR, es que ocurre cuando la situación pues de fiebre o dolor o la simulación pues de la oxigenación de la sangre. Tenemos el bradinea, pues es la reducción del FR, es la depresión o el sistema pues nervioso central que pues está cerca de la muerte pues del animalito. Tenemos el adenea, que es la ausencia pues total pues del sistema respiratorio. Frecuencia respiratoria por minuto. Bueno, tenemos como especies bovino, jóvenes 24-36, en adultos 10-30, ovinos 36 a 48 en jóvenes y en adultos tenemos 20-30, en caprinos tenemos 36 a 48 en jóvenes y en adultos 20-30. En equinos pues tenemos 20-40 en jóvenes y en adultos tenemos de 8 a 16. En canino tenemos en jóvenes 10-25 a 25 y en adultos 18 a 36 y en caninos tenemos en jóvenes 20-30 y en adultos asimismo. El ritmo normal es una inhalación pues haciendo una pausa corta y luego una exhalación, luego pues hacemos una pausa pues más larga para luego volver a una inhalación. Tenemos variaciones de ritmo que son denominadas arritmias respiratorias. Tipos de respiración, pues se puede dar información o ubicación del proceso patológico, pues tipos de respiración más que todo, el tipo de respiración pues normal es cuando el animalito pues tienen el costo abdominal, pues también los animales pues con dolor torácico o fracturas más que todo en las costillas se ve, o pleuritis, pues la respiración puede ser de tipo abdominal. También los animalitos pues con dolor abdominal como peritonitis o grandes comprensiones, sobre todo el diafragma gástrico presenta la respiración de tipo costal. Hola, ¿qué tal? Yo soy Caliquito, estudiante de la Facultad de Medicina Veterinaria y hoy les voy a hablar un poco sobre el método de exploración, en este caso la palpación del aparato respiratorio. Una de las cosas que debemos de tener en cuenta es la revisión de las mucosas. Si las mucosas están pálidas, hemáticas, itéricas, congestivas o cianóticas. Otra es revisar lo que es la parte de la laringe, luego la tráquea, el área costal. Otra de las áreas que debemos revisar es el área precordial, el abdomen, el pulso, incluso la presión arterial, como también ver el tórax de 2 a 3 veces respiraciones boca cerrada para ver el patrón respiratorio, como también el esfuerzo inspiratorio y expiratorio que tiene el paciente y si esta aumenta a profundidad. Soy Josué Jiménez. A continuación le voy a hablar sobre percusión. Se dice que es maniobra por la cual se golpea brevemente en el cuerpo del paciente a fin de provocar un sonido. El golpe provoca vibraciones de los tejidos que toman los órganos de su contenido y esta vibración a su vez produce un ruido de intensidad y tonos diferentes según las circunstancias, con o sin resonancia. Del análisis e interpretación de los sonidos obtenidos por percusión se obtiene datos de interés clínico. La clasificación de la percusión
va a depender según el instrumental con que se realiza. Por ejemplo, el manual se realiza con la mano, ya que de forma inmediata, o sea, con los puntas de los dedos y puño. Hoy en inmediata, esta maniobra de dígito digital, en la cual de un dedo de una mano actúa como flexímetro y el índice y el anular de la otra mano actúa como elemento percutor. Instrumental se realiza por medio de instrucciones, percutorios, martillos solo o martillos y flexímetro juntos, según se interponga o no algún cuerpo entre el percutor y la superficie a percutir en. Percusión inmediata se produce directamente sobre la superficie corporal. Percusión mediata cuando la superficie de la percusión y el percutor media algún cuerpo denominado flexímetro. El martillo generalmente es un instrumento que se presenta una punta de goma utilizada para la percusión de partes blandas y el otro extremo es metal, utilizándose para la percusión de las partes duras del organismo, serían las partes blandas como dije. El flexímetro es una lámina que se interpone entre el cuerpo y el del enfermo y percutor, que se cumplen las funciones de concentrar las vibraciones diferentes, los ruidos más concretos. Los flexímetros tienen formas y materiales diferentes. Hay los de metal, vidrio, plástico, etc., entre otros. Y formas varían desde la alargada hasta hasta diferente. Hasta circulares. Es importante que su espesor no sea mayor a 2 metros. No pueden ser de latas, pues modifican los sonidos. En caso de no tener flexímetro adecuado, puede recurrirse a una goma de borrar delgada o goma eva. Según la intensidad de los golpes, la percusión superficial o topográfica se aplica a golpes suaves con el fin de hacer vibrar solamente las partes más superficiales. Se denomina topografía, pues con ella se puede delimitar la proyección de los órganos sobre la superficie del cuerpo. Percusión exploradora o profunda. Conscientemente en la aplicación de los golpes algo más fuerte respecto al anterior con el objeto de provocar la vibración de las partes más profundas. Se utiliza para explorar la parte U, órganos proyectados previamente sobre la pared. Las técnicas de la percusión: tenemos la percusión inmediata, que sería manual. Si es manual, se debe tener en cuenta la intensidad de golpes, que estará de acuerdo a la parte que esté perculiendo. Cuando se hace digital, como puede ser la percusión de los senos paranasales del perro, pues deben darse golpes suaves y rápidos, retirando rápidamente los dedos. Para evitar las vibraciones que se apaguen por las aposiciones del mismo. Igualmente, la percusión con el puño cerrado en senos paranasales en grandes animales se darán golpes más energéticos. El instrumental se realiza con la parte metálica del martillo. El resto de la técnica es similar a la manual. Se utiliza en senos paranasales de grandes animales.
o en la pezuña de los bovinos o casco de los esquilos. La percusión inmediata. La técnica puede ser manual e instrumental. La manual se utiliza en un dedo medio o mayor de una mano como plexímetro, el cual debe apoyarse perfectamente copiando las superficies a percutir, para que no se produzcan alteraciones en los ruidos percutorios, y con el dedo índice y dedo medio o medio solo de la otra mano se dan golpes sobre el dedo que actúan como plexímetro en segundo falange. Los golpes deben de ser en grupos sucesivos de más de 3, provocando en base a un juego de muñecas en las manos que percuten. Esto se consigue solamente si el golpe fue dado en un juego de muñecas, pues lo contrario el dedo no puede retroceder. Los golpes deberán ser breves, rápidamente y ligeros. Este método de percusión está reservado casi exclusivamente para los pequeños animales. Instrumental. La técnica es similar a las anteriores. El plexímetro debe concretar perfectamente sobre la superficie de percutir. El martillo se usa en su punta de goma. Se utiliza fundamentalmente en grandes animales. Gracias. Buenas, mi nombre es Juan Carlos Maigualema y esta vez hablaremos sobre la auscultación. Pero ¿en qué consiste? Esta es la técnica más utilizada en la exploración pulmonar. Puede indicar la naturaleza y localización de las lesiones. Debe realizarse de preferencia en un lugar tranquilo y sin ruidos de fondo, ya que los ruidos respiratorios normales difieren de acuerdo con el grosor de la pared torácica, la edad del animal, el patrón de respiración y el lugar de la auscultación. Pero hay también que decir que la auscultación de los pulmones y tráquea y laringe deben auscultarse sistemáticamente toda la superficie de ambos campos pulmonares, como la tráquea y la laringe. Y estos de los ruidos respiratorios se valora lo que son sus características acústicas, su situación dentro del ciclo respiratorio, es decir, la inspiración y la expiración. También se debe valorar la localización anatómica de los ruidos sobreañadidos y también áreas ausentes de sonidos. Y hay que destacar los ruidos respiratorios normales. Estas sustituyen a los términos, por ejemplo, los bronquiales, vesiculares y broncovesiculares. Se generan por un flujo de aire turbulento y se transmiten por toda la luz traqueobronquial como un ruido aerotransportado a través del tejido pulmonar hacia la pared torácica. Y cabe destacar que los ruidos respiratorios se escuchan a diferentes niveles, es decir, la cavidad nasal u hollares, la laringe. En la laringe es la superficie ventral, en la tráquea la cervical distal, en el tórax solo una parte que son audibles, y en estas son más intensos durante la inspiración, y en equinos son más audibles los campos derechos.